Эфирге республика сонуна студияга эле Кулисов Лалибин үтөкеһенен. Алроси 2-нче 17-те түмүгүнөн алмагы костоогунга рекорд таһымыгар тагыстан. Этинни көрдүрүү битеген 2-нче 990 сыллахы болбута. Компания 4 миллион кериңе карат алмагы костообут, эти тугунан компания халайчыста Сергей Иванов Владимир Путинга докладтата. Көрсүгү алмагы костор корпорация 2-нче 17-те сыл түмүгүн ырыттылар, онна келер сыл буланын турумнатылар. Иванов алроса саха серегер бир бедин налогу төлөтчү, аспы сылгы налогтун 6.6 миллиард сылкова кир битин билетет. Оны тахана компания төлөр дивиденди улаппыт, сүрбекке миллиард кереңе Солковай республика хахына тыгар, эми бир этичче харчы федеральный бюджетка кирбит. Госдума ытык кылга тургутууну токтотор тухунан сокууну ылынна, документка булчут бородалахыттары кылга чугахыппакка эккер дыгар хатчык бар болара булгутчулага сурулунна. Бирин салгыбын. Бүгүн республика тагы кин бубардыр хамуя президент бубаригар турбут кандидаттар ортолургар сударыстыбына телевидениягы ванна радияга басқа берелдер эфирге серебей ыттан. Манна алта партия ваннағыз кандидат берестеби телекытыннан кенелер остолгы сытыр кембердері талан эфирге тақсар бередектерін күннерін биремелерін чопчулатылар. Агитация терехені Джон Саммай көрер естер биремет тақсар болуға ола бетер олуңы 19-ұттан үлі күнігер кейхе 6 час сүрбе 5 минуттен сақа көрдір хетнер компанияға Якутия сүрбетюет Маман каналган, онна арадия каналдыргар тегенден эфир сағланыған. Жеребепке беледеге бу кандидаттар, онна партиялар регистрациялан мүткемлеринен итулар, очараттыға, олы кем бастықы регистрациялан мүт, ол бастықы таддар, кем бүтейк регистрациялан мүт, бүтейк таддар. Оны барыта туқтағаны мандык хоконттан тағанан жайы хуқ, барыта жебатык аста, онатан бу олуню уахетте күнеттен кулун тутар уахетте күнүгөр дери бу телевизоринен онна радионан бу агитация же агыланыйга. Куорто школаларын мернечилери эр саналаны урогар патриотический клубтар онна афганский серебе терендерин кытта көрүстүлөр. Бу урогу солуспа ээхин төлүү сылжыбыттыйнарын толук урбут бир дойдулактырын өйүр өйдүр керестир күнгө сөптү бехен ыттылар. Албанат музейгер болбут эр саналаны урокка школа колоругар музей экспонаттарын афганский серебе терендерин тухунан кепсетилер. Оно таханан автоматы хинохомуюнун көрдүрдүлөр. Санкт-Петербург олары оны беренер бир дойдулактыр бы сурук бичик күнүн билети айтылар. Сахабастын чинчи айтчы лингвиха Семен Андреевич Нагуродов үйрөнмөт Санкт-Петербурдагы Сударыстыбынын университетигер сахалы жыктан суруйдулар. Быйыл үхү сылын ыйтылар жыктанга 15 кихи кытынан алампа кооратчы таймнеттин быхатардыытын суруйдулар. Дойдулар барахажер боламын, онна маннагалар кытты капсилер боламын. Төрөбүт тубун Корачет капсианин уже осколага жанага хаджибутан бе. Аны байылгын хадер билер боламын чугас курдук эте. Анна кин коратыр голара жанлар бе. Онтан каалык бутын багар бапыт. Сөдаганы манна үлэлі хейк беттен баға анамына дейкін бары. Сахатылы таба туханын. Этенік аттақ сұрынын ұлыстырган Аллах семинар болда. Себес министерстві тек оғуляхынынан семинар тыл ченчер, онна ағаяқ санна қамуқтар қалғаларын өретер институт өліхеттері сұрынын ұлыстыр тылларын өстерін ұрыттылар. Семинарғы қыттыр джон эксперттері қытты өлі кемегір көсті біт түгеннері ұрюылары жүрлестілер ұрыттыстылар. Қаз бидде келбе сұрынын ұлысқа таба сұрую тыл жытын берділер. Сонымы кегіндік тарғатар средствалар, ұлған ұрғалақтар. Олеген журналистар аңбастан келер сақалы тұвы таба саңа саңаралларығыр бейге түрлі әбді. Бұл тәрәйін кәндеттен, өреді кәндеттен журналистар эксперттарға бәлемі постарын берелер. Бұл постар болғаны тұлы қандақ тұттық қосыбы конкретно бүтгенге, бұл передачаға, бұл береге, бұл статияға, бұл кири тұлды да болдың, ебетер болдың, түлбе тұлды да болдың, қайындақ тұтты қосыпен, оның солталақ конкретный вопростар берелдер. Кангалас тор резидентлери вотумуллары систематигер инновационный терилери оңорон тахарыр болуктура. Бүгүнчө Куска кура жаалта тыгар бахар таксар куттала суок булутугар муньяк болла. Бу кемге үгүз олорор Жапон дата социальный объекттер эргерен тураллар. Онан манна вот систематин чоолан электрипуруборддар, буруваттар, туттуллар кемнере бүппүтө бахар түрөтү болар. Аспы сылга коракка 200-тен таксы түбөл тагараста хамнаах вот турбут бучаагыр үлени күйүрден ыксалаа быхамы күбүр блайнета 4-ден 4 жага бахарына сигнализацияны турурдан. Маныха кангалас туругар саха сыйна стал ден бахардырын буллары тирелери оңорор терилте бе продукциятын сырдаттан. Рукку электропроводка үрдәгәте алюминиевай да боллон
эргежилерге хүрдах тух мүлтөк качестволах. Онно кини бастакы первичное пожаротушение ген. Холобра замыкание бара түбелтетігер кини изоляцияты умайын тақсыр. Ол изоляция умайбытын кенеттен бидері замыкание баран автомат арарар. Ол автоматы арар бүтін дөрінен вот бара турар береметігер кини умыларар бұ көқтақ продукция олар. Беги билигин официальный эти дистрибьютор дим болу бути, магадан он на хакерьер, он то производство вот тарханыхтах Дальний Востока эми бути нютин нацелен на дим бит бухангла кангласки то производство тен арихтах бути. Ты если регар кетах джелерге кин эти ти сетим холбан архангла слухом бастаки же пенхелигар аспас сылга уанагас джек кин сетим не холбан мут. Яковлевтер Джекерген быйылгы кыгыны кыгалгата суық турадылар. Оғық оттор мас қайтар эреддяқ соусаты. Бир урал масына мас 12 тыгынча. Кыгын устата 2 масына тиер боллағына, бірігін эдети ыйгы төлібірі тәңнехін тақсары бит. Ато жонғы 200 тыгынча не төләтін дағаны қылыбыра туғы сылас білейті бұ турбаны тардалар. Иннегінен төліе қомытылық кергенім барытын бәді татты. Дейінағыны. Тарас Жигусов Юпитер салаячыла қатчықтамы депетнесті әқтерілді, жіппіңі олықтағы жағалтаны күтті сөбілігі көрсен, оңағы сылғы сылас келдірді. Мен үлі айтым ғағарды сыл боланырар, бұлырын ағалы ұт, бұл тоқ кәтеліне, бе о тоқ Юпитер чағаны үлі әттіра өт, алтта болан үлі өт, үсімені өт. Бұлағыңы құшылынанға 2 құшылы тұруыран өсі әбей сүрбетші жиға сылағы келдері. Сырғыланы Элина Федор Тарасов сағатет бейінді ақан алас. Үлен ұлы ғығар ұғы қарчыны берер банкомат сатыру құтыру Алджаннан үгі сәрегі көрдерер. Ұлы солықты ақтыру бұл қалғаны бұра бұтылыстыва жотығар күйіскі тұрорыстылар. Өлеңі аспыт неделеға ұтылы бұт сетерейлі ақбылас органын өтчетугар бір сухалық бұхары нәрер бапұруғынан. Үзбербан өтін қачыстыватын топсарыға әти, орион кейінін оны кербен әлеген ұлықты ақтұрттан келбеді. Бұ бақымапы тұтыра-тұра дәнір қарелақтан ең келін ұлар бұтын әреден ұстар күні өте тұра бұт. Ол құрдық еккен әлігі қатшер үз банкоматтың ұғы қарчыны берер банкомат сатыру-сатыру Алджанар болан. Олықты оқтор қарчы ұстары операторға ұшараттан күндерін жылларын ұйталылар. Римон, күрі римон бар бұт үстіданы көмілі өк. Детілер онына ханға банкоматтарын ағылық бұт детілер ол үйрім бірақ. Еккен әлек ұлықты оқтырына итыларғар Үзбербан сағы серінағы подразделенияларын есі структуратын бөліғын салай айтшыда. Анжелика Листикова маңды көппетті әбіді. Сейчас мы уже подписали доставку на банкомат, который придет вам уже всего одинок до конца февраля. Он должен прийти. Будет банкомат именно с функцией выдачи наличия и с функцией приема наличия. Вера Ларионова, Саха телевидениеті, Өлен. Бұл чөт саха қарағынан. Этенлік аттақ кенеге сұрықтыны Георгий Василев Мандар екен ұтчалы онына сақылы сұрыбы кенегелерін сұрықты әді. Білдер сұрыналы сәресе сұрай атчыта толалыр әгияға қырыста бұлақтық сұхынны әтеметігер үгі сүлені сұрыбыта. Бұ ханға кенегелерін 2016 сылтан сағалан бір сылы егер сұрыян өлетін түмікті әбіт. Айлы қарсыста бұл әргелдерін олар интервьюлер, өшіңіне интервьюті бар. Жауанды бар сатуақ кепсенлер. Кепсенлер, үйенлер, осториялар, әмін арасты әлбақ материал, көр, күлі, үйіндіғаны бар. Олар әдерлер жүріптерін бір көң қомыттырын айылға төхелер біттірін төхіні үйбіттір ұрыялар. Олы ұла атынып, еш қоғаны олар ұла атынып, айылғаны қарыстан келіп, барынды қығыны ұқтақ Жүкөзкегі бөлітағы педагогическі колледж күннері. Республика педагогтарын иітен тахарар бір күрджаға сүйрек күхаты түріттеметі тұғығын бесылан. Бұ күннерге пет колледжден келбет бөліқ арас күрсүйілері тірәхінлері ұйтар. Любов Василева салғыр. Нашевская атнан блюдяга пет колледж кинг тут тута айлги народный ансамбл. Букар сюйлер гео студионнар рыта юкки хилях кален нюмер дерин белем нинлер. Танч тоғыз истоға насылла кабиги народный ату көміске мит. Бихи холу үрдік үрдік ческе. Олық әппет нестақты көлілі хеджабыт. Опсая бихиги ансамбл бұтыгар алтонча оғо қабылын бәдін таланын арьерге жылуғар. Бұйыл ансамбл Индияға Казань онна Сочи қораттарға фестиваларға сетейіляқты күдіннылар гран-при атынылан колледж тұрнатына атталар. Сақа үрі атын үнкөйтін білеқті әқпетте саны бұн, онна ол білейбін, байылғы ғаджан білейбін, үлі бәр, үлі бәр туғана бұн, туғаныям дем
Аспат Салтан Блюйдах Салчарчетнен кыгы выпускник тарасюз, выпускник сюз кыгыл көмесу руога бұрайек кагытталлар. Бүгіннерге жакуска осколларгар бұхаға сроктар болуқтара. Мен кен тұттум ген учутал онна үрінәтчі кыттығас конкурстыра болуқта, онна электронный материалдары кетігабит, түмігі қолын тұтарайынға колешкі бәйтігер юбилейкімдерер болуға. Тоғын 5 сыл устата пет колледж республикаға 10 тұғыншатан тақсы үріқтәген специалигінейтен тағарда. Күн бүгін күніске онына кәтәқ седемге ағы сүйістен тақсы атчаты үйретер. Үбілі үміктүр тәрәхін құлын тұтарға, білі қоратығыр болуға. Любой Василева, Сахат Левинета, Джекускай. Бағаға 90 спорт комплекске оғынан үтегі оғылырғы республика күріқті еті сағаламыта, кәңгі старт бейділен да қаманданың дәтігі әлбағы берер күріқті еті. Манет әңген тренердер олақан болғамтаны кітін жетті өте кітін жалты сылақ оғылырғы ұралылар, бұл күріқті еті мүгінен азия оғылыра ойнуға кіттен сөпті қоқчуттырым, білет ектірім. Қаңаластан 19 соғы күттар. Бүкінге Покровская спортивная скулатығар 5-ін соғы жарықтанар. Бұл рейнгі сылы спортсмендар сеті хилахтық саппыттыра самай ұлыхан күйіларын Манчаро нютугар сеті спеттіра. Дешіней тағыңа төт финалист болы, Хасан Зазолата тұқтыра. Онна командай тұға 2 золотой әме финалға тағастылар. Оны бұл білім бронза болуға. Онна дешінейге 1-100 местелі ақпетті. Қырық үргіттер албыдым, оның чәбәлерін қолдырға рұттылар. Онтан бір кіз бұттан оттан ары үрдігі күрді әбітім, онтойым оттан бәтін күйігінен ұппата дейін бәтім. Хасын Сабинан арыя ден күйім бастықы чемпионатын бұджағыр, олен хасыңы күні долғығы күйді әбіт. Күріқтеге 15 ұлыстан, Жақускай қораттан сөз бейін бір оға 2 сағынан растығар категорияға күттар. Тренердер ұлыған оғылыру Россия первенствадығар, онтан кіралары 2 түнші сүрбі сылға болар, Азия оғылырғар қамандаға сүймерге көрілдір. Құратыда дейін первенствуға 2 ұлысы білінді. Сүріқтіне жылы әліқме ұлыға, онына нүрбі ұлыға. Сағат ендір тенір, тек күйінгетін Майеттан Женя Титова бастан волейболынан жарықтанан иен оқсаны ордырын үхіз сылын сөбілен жарықтанар. Манчаро Ньютугар төрі тоғынан үтігі ұлықан жаңға мұңғытуыр кейлақ болбыда. Бұ күріқті еген тұн атын күріқті елерден бұдан тұпсан бер бүппінде ғаны үйін, ғынан баран спәріңге күйсақ кейіні кітті түбіхен әрі қаттыр. Хені жөйді кітті мәрі Бүгін қамандыран классическай ұғынан ұтыға баронсы металлері ғорнайдар қаңаластыр онына мәңгелер ұлдылар. Финал сарсын 10 жастын сағаланы. Нүрген Егорова, Павел Пахумов, Жүкілскай. Сонымы тетінне кәтенгі болым.